Enw'r gerdd yma ydi Nain ac Usain Bolt. Gwrsoch chi'n fan hyn erioed am Nain a hoffai rhedeg. Mae'n stori anarferol wir, cweit yn tad deuddag. Mae gan y Nain gyfrinach fawr. Mae hi yn un am rasio, a nid ras fach fel wy ar wy. Nawr peidwch hanes wytho, dychmygwch chi hen wreigan nawr, mae chefn yn gam fel cwman, ei gwallt yn wyn a sbectol fawr, yn mynd â ffon i bobman. Ond dyna Nain o ddydd i ddydd, eleni, mae'n gant a phymtheg. Pam gath y Nain bach i chreu? Roedd a chwinc yn y bioleg. Achos pan mae Nain yn taflu'r ffon, fe newid y shorts bach stretchy. Mae'n rhedeg, wel, mae'n wir bob gair, mae'n mynd yn gynt na milgi. Dros y cloddiam hen draw'r ar, i ffwrdd â hi gan neidio, 10, 20, 30 milltir yr awr, ond i'r bob gair dwi'n gaddo. Fel un diwrnod, galwad ffôn, ac yna fi'n mynd i atab. Ydy dy Nain yna, sgwylwch yn dda. Yna oedd brawddeg. A wyddwch chi pwy o ben arall o lein wedi clywed am Nain a'i hyd. Neb llai na Usain Bolt, y rhedwr cyflyma yn y byd. Daeth Bolt ar awyren i Gymru fach, roedd o'n derfynol o rasio. Lle ar ôl cyfarfod ac ysgwyd llaw, dyma ddechrau ar y stretcho. Y swydd i o cyfru lawr, 3, 2, 1 a rhedwch! I ffwrdd â nŵr dros fryn a dôl, yn edan y tawelwch. A mi'n aros yn eiddgar iawn, be welish i yn y pellter, ond Nain yn dod â sbotla Bolt. Dyna beth yw cyflymder. Nôl ymlaen a nôl ymlaen, y naill yn ysu i ennill. Pwy gybiwch chi a aeth a hi, dim ond 100 metr yn weddill. Un mawr a thawr, a gwreigan fechan bengwyn, yn dod amdana i'n gynt a ffint, bron wrth y llinell derfyn. Cam wrth gam y nes y dau yn dod amdanau. Dim ond eiliad rhwng y ddau, a'r traed yn dod fel tanau. Ac wrth Nain dod y nes, sboncio mewn i dana'r gosod. Peint yn o blastig i blwm ar hyn mynd, ond Bolt oedd yn ei chysgod. A Nain fach ni aeth a hi, y rhedwraig gyflyma yn y byd. Dyna lle roedd Usain Bolt yn geg agored am byd. Don merchiad yma, medda Usain Bolt gyda gwen. Wyt ti Nain yn super fach, dy bod ti'n super hen. A dyna stori Nain a Bolt. Da chi'n gwybod y gwir, da'i blwmars mawr a'i dana'r pryd, fe Nain ni ydy'r gyflyma yn y tir.